Hello bayap song hai lamsogo norok no ani YouTube channel o bayap song norok kobangma borok no comment khalayo je Tiprajwk Namm ni lifestyle video no to bodi hinoi hinke bayap song ang nong ni comment ni mote no Tiprajwk Namm ni lifestyle video no tini to boy phaika norok jodi sobono sinia hinke tini kaham kai sinoi manai bini village boro tai bini dead over busuk aborok no sawi manai tai norok ang bobai live set khamen no phunugana norok video no paithak jora khalai nai tongke phaidi bayap song bisikok sekare video no chenglai siwana bayap song norok jori so ani channel ko dalga hai sawo kisa subscribe khalai di jodi nang khaina musung hingke ta khalai di tai jodi nang ana support khlaina ni musung hinkai khalai di aboni ni bekhani mote se hingke phaidi bayap song bini lifestyle video no jeng ang bobai live set khamen no nalai siwana hinkai poila no ang bini Instagram o thangge bono message khalai lifestyle chanani permission ok thanka hinkai bo permission dikha hinke phaidi poilawa ang bono tamo singka bon nailena ang bono singka ni real name ka tamo sa bai hine hinke bo sawa bini real name hinkai namrata debarma hine hinke erpore bini nickname hinkai nam eba khe tung hine bo ringjago hinke phaidi tabuk nailena bayap song bini date over eba achaimani salok busuk hinke bo busuk sakanai di 13 August rukheno ongo ang year announce khayako ani channel lo hini saw hinke bayap song bo sawa 13 August simi rukheno ongo tai year no khoi salia na hepana bayap song ang bini date over mane kubun jaga nugui saimangka a jaga hinka 1992 honoi rijak hinkin norok sawi mangkana bayap song bini date over hinka 13 August 1992 bo asayo hinka bini tabu present as ngi tongo 29 plus mane thangnai August ni 13 tarik no bini 29 ungo hinka baino sajawo nakar de nang ano year salia pano ang saimai sairi jaka hinka erpore ang bono next question singka hinka ni bird of place eba asaimani jaga kha borosa bai hine hinka bosawa jompui jolawa hine hinka erpore ang bono singka ni profession ke tamosa hine hinka bosawa YouTube no ani profession tabuk ang full time review tongo YouTube no nungjori thana hinka ano YouTuber hinai sawi mano hone hinka bayap songrok saimana boto khoroksa YouTuber bini YouTube channel tongo tabuk 40k kanani thangai tongo tai isa subscribe kheno 40k nai hinka ang bono saka akon bai bele no ka hamte bo yini YouTube channel kusugo kasari ni saka ang bosawa hambai hine hinka ang bono tesi singka hinke ni height eba log mani ke busuksa bai hine hinka bosawa passport 2 inch hine erpore ni weight eba hiling mani ke busuk hine ang bono singka hinke bini weight eba hiling mani hinkai 55 kg hinke erpore ang bono next question singka hinke bai ni qualification kai busuksa hine hinke bosawa MA complete khaijak hine erpore next question ang bono singka hinke bai ni hobbies rogle tamosa hine hinke bosawa making videos acting rok tai acting rok no bo belekino sajago hine sawo hinke taisa ang bono singbika hinke bai ni favorite food eba favorite joton che thokjamani samung rok tamosa hine hinke bosawa banta mos deng batima muya lai phangsa khiro no bo beleno thokjago hine belena uncommon mui tai chini tirpasa samung bayap song norok aboni bagai video no kisa like ma khlainai tamani hinka oboto pura rini chini real tirpasa samung se bini je godok rok mosteng rok aborok to chini samung se sakri rok hinke next question ang bono singka hinke bai ni favorite color kheta mosa hine hinke bosawa red black yellow white aborok no bo beleno nai thokjago hine bayap song video belai logoi thango hine ang kisa kok speed ki sana ni try khlaisinai abon bagai norok bujinai ni try khadi tai kisa video ni quality bari rioi bo kaham kai nai di tai bo bai chat khaimani no nugui mannai hinke ang bono next question singka ni favorite actress ki saboja bai hine hinke bosawa kok borok ni de Bollywood ni hine singonga ang saka deitan no sadi hine hinke bosawa kok borok ni hinke biba jamatia bini favorite actress erpore hindi ni ingai Deepika Padukone mane abo ingai bini hindi ni favorite actress hinke ang bono taisa singka hinke bai ni favorite actor ke saboja hine hinke bosawa Salman Khan ingai Bollywood ni ingai erpore chini Tripura ni hinke da Subhajit no bo belekino sajago hine sawa chini takok Subhajit Debarmana hinke ang bono taisa next question singka hinke ni favorite singer ke saboja bai hine hinke bosawa Rumi Mura Singh Parmita Riang bai Elizabeth dong no bo belekino sajago hine sawa favorite singer ni bisingo tai chelani bisingo inga da manik no bo sajago hine sawa hinke ang bono taisa next question singka hinke bai ni village eba kami ke borosa hine hinke bosawa jompui jolawa hine erpore bini present village ang bono singka angai bosawa ang village ni mungsaya ko manai ke bono hine hinke bini para jompui jolawa na haipuna jat ati kami bising ni bumung ga bosalia je para ni bumung hinke ang bono taisa singka hinke bai ni district ke borosa hine hinke bosawa bini district ga sipahi jola kalayo hinke taisa singka ni hometown eba city ke tamosa bai hine hinke bosawa abo bo jompui jola no kalayo hine hinke ang bono taisa singka hinke bai ni family member eba asai songka koijon sa hine hinke bosawa sana thangkai tabuk to ang baba bai kuni tongo te ani dara songrong gai kai jagai thangai family khalai
kubun jaga tongoi kahini sawo hingke ang bono saka nini achai song simi koijon chari mane ke je serai puro achai mani hini saka hingke bosawa sing charjona tongo buri khorok noi chela khorok noi hini sawo hingke norok sabi mangkhana bini achai song koijon hingke erpore next question ang bono singka hingke nini BF ke tongo dasa bai kubui ke sadi haipana ang video saya comment khaine rono simi reply ro hinai hingke BF song norok to sabi mana ang BF ni no saya norok ta joli jagdi ang abo norok no comment khlai na bagui se abo hai khlaio mane norok comment khlai ka ang norok no reply lai ang kha khlaio norok comment khlai ka ang gai mane ke bini BF to tongko kore abo sai mana bagui comment khlaio hinai hingke ang norok no reply ro hingke abo ni answer comment box on mana eba ke comment ni joton sako nai di ang pin khlai ro wana hingke next question ang bono singka important hinai erpre nini religion ke tamosa hinai ang bono singka ang bosawa hindu hinai hingke last question ang bono singka important abo tamo nai di nung sini tirpasa rok no tamo kok kesana musung mane sini do phani borok rok no tamo kok kesana musung nini bekhani mote sari hini ang bono saka hingke botamo saka nai di bayap song chin do phani borok rok no ang kok kesana musung maka haisi norok ni bekhani naseler mung no khibui hamjak mung no kupulung khe toni di haike sisung thancha ngai manai jotono hamjak di support khlai di khok sitara bai borok rok no ta kutuk di respect na srung di omoti khe naithoto khe tongkhe si chini do phatai bo naithok nani kebono kebota sejalai di omosung no ani kok kesar mung hingke bayap song botamo kesar khanor kaham ke bujui mangkhana belai kheno nangmani kok sakabo je kaisa support khlai di kebno ta sejalai di kebno ta musub lai di hinmani rok tai khuk sitra bai ta kutuk di hinmani rok aborok belai kheno nangmani tamni hinka aborok jung thancha ngnani bagi belai kheno nango amtui boje samani jate naseler mungrok kuri belai kheno ngna nangmane jate kebo hingsa rok ngya tei jotono kothalai tongna tei belai kheno nangmani kok sawasini bai Tiprajwk Namm ke bayap song ang bono tei kuno kok singnani kuri khabagai asakano mthaka bono saka akon bai hinke asakna angno singchine tei kuno singlia belai na hambai tei bo kuchugo kadi bai ani wes ningo bosawa hambai manai best of luck nei hinke belai no borok ham tei ana mana hini bo test khayo really bai belai kheno borok ham deng tei bo kuchugo kadi ang wish khlayo hinke bayap song ang kha khlayo norok Tiprajwk Namm ni lifestyle video no sawi mangkhana hinai bini real name tamo date over busuk aborok jotono sawi mangkhana hinai tai bayap song norok saboni lifestyle no saimana musung comment khlai sadi ang tubunani onek try khlainai phiaba bayap song jodi a borok boro lifestyle sanai no permission dia hinka ang bo tubui mania abola ang bo kuno khaina kare ang to fact to sanamui mania aipano je manchak try khlainai bayap song tai norok samani logi logi bo tubui maya ang borok bai contact khainani onek balugui thango haipano norok samani no ang follow khainani onek no try khlaio hinke bayap song tinin baga asung no malai phine ketal video wa tai khoroksa borok ni lifestyle video no tubui tai norok obahai no ketal borok ni lifestyle video no live proof tai bo message khaimani ro naina musugo hinka ani channel no kita subscribe khlai redi tai video no like khlai redi norok no belai khena hambai maya poro bayap song tai video no kisa share khlai di malai phine ketal video wa sorry bayap song belai kok speed ok ngui thangkana tamani hinke speed ki saya ke video belai logo hinke norok naina norok sele jaga na hinai ang abo kok kisa speed ki saka hinke bayap song norok obno bo comment ki sari je ang kok speed ki samasa na kok aste kai abo norok ni comment no se depend khlaio mane kha obo simi sari norok video kolok khe naina musung na video bara khlaio mane kolok kho ange ang taisa obo hai ki sauta mane bini dead over eba asai mani sala abo rokhe ukhne aste aste ke sauta jotono jemon village kami e abo hai khai sauta hinke norok bo bai ke sajak norok abo no comment khlai hinke bayap song norok jodi Tiprajwk Namm bai kerengui tongna musungo hinke ang bini Instagram ni link ani description riwi ro norok thange follow khalai mano bo bai chat khalai mano asung no kok bayap song tai bini YouTube channel kaisa tong abo norok jotono sawi manna